İnceleyeceğimiz ilk hisse senedimiz Akbank. Akbank'ın geçmiş zamanlarda teknik analizini yapmıştık arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bazı siyasi olaylardan dolayı Akbank yaklaşık 48 liraya kadar düştü. Bizim daha öncesinde çizdiğimiz destek bölgelerimiz vardı arkadaşlar. Hisse ne yaptı? Buraya kadar gerileme gösterdi. Eğer ki 48'den 50'den toplayanlar varsa şu an çok güzel kar etmiştir. Orta uzun vadede tutmaya devam edilebilir. Şimdi indikatörler üzerinden ufak bir inceleme yapacağız. Ufak bir analiz yapacağız. İlk öncelikle wave trendimi açıyorum. Bize zaten bakın şurada dip bölgeleri yakın yerlerde al sinyali vermiş. Bakın şuraları işaretleyebiliriz. Buraları işaretleyebiliriz. Daha sonrasında şurada bir al sinyali gelmiş. Bunlar bizim için pozitif sinyaller. Ve zaten grafiğe baktığımızda da şu an kısa vadeli yükselen bir trend görüyoruz. Ben en çok hareketli ortalamalar üzerinden analiz yapmayı seviyorum. Kısa vadeli hareketli ortalamalarımızı açtık. Grafiğe biraz yaklaştıktan sonra al sinyallerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın 50 lira seviyesinde bir al sinyali gelmiş. Daha sonrasında 51 lira seviyesinde bir al sinyali gelmiş ve hisse kısa vadeli yükseliş trendine başlamış durumda. Şu an sinyallerimiz pozitif. Orta uzun vade için Akbank portföyümüze eklenebilir mi? Tabii ki de eklenebilir. Bir de orta uzun vadeli analiz yapalım. 50 günlüğe 100 günlük basit hareketli ortalamamızı açıyoruz. Kafa karıştırmaması için şuradaki destek bölgelerini siliyorum. Bunu da siliyorum arkadaşlar. Şu en diptekini de silelim. Evet, bu şekilde grafiğimiz daha sade oldu. Neden 100 günlük hareketli ortalamaya bakıyoruz? Çünkü orta uzun vadede bize daha doğru sonuçlar verecektir. Kısa vadeli hareketli ortalamalarda dalgalanma çok hızlı ve çok yüksek olur ama orta uzun vadeli hareketli ortalamalarda bu biraz daha dengelidir. Buradaki kırmızı çizgimiz 100 günlük hareketli ortalama, yeşil olan da 50 günlük hareketli ortalamamız, bilginiz olsun. Bu hareketli ortalamalara baktığımızda 51 lira seviyesinde al sinyali geliyor. Bakın zaten hisse 48 lira bölgesinde desteğe oturmuş. Bu al sinyalinden sonra hisse çok güzel gidiyor. 50 günlük hareketli ortalamasının da üstüne çıkıyor. Şu an orta uzun vadede baktığımızda herhangi bir satış sinyali yok. Fakat şunu unutmamak lazım. Faizlerin yüksek olduğu bir dönemdeyiz ve siyasi çalkalantılar çok oluyor. O yüzden alım yapacaksak ertesi gün kar beklemeyeceğiz. Orta uzun vadede bir portföy kuracağız. Bunu şimdiden belirtelim arkadaşlar. Şuradan grafiğimizi bir günlüğe çekiyorum. Bir günlükte henüz al sinyali oluşmamış. Fakat şuraya bakıyoruz ki 50 günlük hareketli ortalama 100 günlük hareketli ortalamayı kesmeye yelteniyor. Sinyallerimiz kuvvetli. Bu ne demek? Al sinyalinin gelme ihtimali yüksek demek. Orta uzun vadede bu hisseyi alacaksak arkadaşlar şu anki fiyattan bir kademe atılabilir. Ek olarak 66 lira destek bölgesini de bekleyebiliriz. Bir günlük mum grafiğine geçtiğimiz için tekrardan kısa vadeli hareketli ortalamalarıma geliyorum. Evet, bakın şu an burada çok güzel bir sinyal var. 50 lira 50 kuruş bölgesinde bir kesişim gerçekleşmiş ve hisse buradan çok güzel yükseliş kaydetmiş. Bu seviyeden alan birisi veya bu sinyallere göre hareket edip alım yapan birisi yaklaşık olarak %37 kar etmiş durumda. Portföye ekleyeceksek Akbank güzel bir tercih olabilir. Birazdan ikinci hissemize geçeceğiz. Geçiş yapmadan önce arkadaşlar, eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Kısa ve Öz Borsa kanalı olarak çok farklı bir konseptle geri döndük. Videonun tamamını izlediğinizde bunu çok iyi anlayacaksınız. Eski konseptimiz üzerinden devam etmeyeceğiz. Daha farklı ve sizlere sunabileceğim birçok yenilikle beraber tekrardan kanala başlamış bulunmaktayım, bilginiz olsun. Siz şimdi kanala abone olup videoyu beğenirken ben de ikinci hisseye geçiş yapıyorum. İkinci hissemiz herkesin bildiği üzere Türk Hava Yolları arkadaşlar. Türk Hava Yolları yaklaşık olarak 340 liraya kadar gelmişti. Daha sonrasında sert düşüşler gözlemledik, sert hareketler gözlemledik ve yaklaşık 247 lira seviyesine kadar gerileme yaptı. Bakın tam olarak şuradan bahsediyorum. Hisse daha öncesinde çizdiğimiz destek bölgelerine çok güzel geldi arkadaşlar. Ne yapacağız? Eğer ki portföyümüze ekleyeceksek orta uzun vadede alım yapmak için bundan daha iyi bir fırsat olduğunu düşünmüyorum. Yani bunları neden bu şekilde söylüyoruz? Çünkü faizler yüksek. Bakın en büyük ana etken faiz arkadaşlar. Yani faizler neredeyse yaklaşık %50 olmuş durumda. Yani parası olanlar şu şekilde yorum yapıyor. Yani siz de mantıken düşündüğünüzde bunu bulabilirsiniz. Şöyle düşünün. Diyelim ki sizin 10 milyon TL paranız var. Faizler
%50 olsun. Siz bir yılda 10 milyon TL'nize 15 milyon TL alacaksınız. Yani 5 milyon TL kar. Bu ne demek? Riski olmayan para demek. Kafanız rahat ediyor demek. Herhangi bir risk yok. Kafanız rahat. Faizden takır takır para geliyor demek. Bu şekilde olunca İnsanlar ne yapıyor? Borsa yerine faize geçmeye başlıyor. Mevduata geçmeye başlıyor. Ne oluyor? Bütün para arkadaşlar borsadan, yatırımlardan çıkıyor. Mevduata geçiyor. Niye? Çünkü faiz belli bir süreliğine cazip geliyor arkadaşlar. Ama şunu unutmayın. Bu faiz dönemi bittiğinde, bu mevduat dönemi bittiğinde borsa gerçekten çok güzel yerlere gitmeye başlayacak. Ve bu zamanlar borsada yerini alanlar, işte Türk Hava Yolları'nı bu fiyatlardan, işte diğer hisseleri dip fiyatlardan şu an toplayanlar sabrettiği zaman yani çok güzel karlar edecek. Şimdi konuyu fazla dağıtmadan Türk Hava Yolları'nın teknik analizine başlayalım. Bir kere alım yapacaksak şu anki fiyat orta uzun vade için çok uygun fiyat. Neden? Henüz zirvesine gelmemiş. 280 lira fiyatları civarında fiyatlanıyor. 2 adet destek bölgesinden de 3 alıp biraz kendini toparlamış. Şimdi indikatörlere baktığımızda bakalım indikatörler bize ne söylüyor. Şu an bir satış sinyali mevcut. Bu wave trend arkadaşlar kısa vadede sinyal veriyor, bilginiz olsun. Ama daha öncesinde bizim çizdiğimiz destek bölgelerinde arkadaşlar bakın indikatörümüz alış sinyali vermiş. Şu 2 adet yeşil noktadan bahsediyorum. Bunlar pozitif sinyal. Tabii biz bu indikatörlere kısa vadeli bakıyoruz. Asıl önemli olan indikatörlerimiz hareketli ortalamalar. Şimdi wave trendimi kapatıyorum. 7'ye 21 günlük basit hareketli ortalamamı açıyorum. Ve şu anda günlük grafikteyiz. Bakın alış sinyali gelmiş. Yaklaşık 273 lira seviyesinde al sinyalini görüyoruz. Bu demek değildir ki hisse buradan işte al sinyalini verdi şimdi patır patır gidecek. Bakın bu anlama gelmiyor. Ve Türk Hava Yolları biraz ağır gidiyor arkadaşlar. Yani alacaksak biraz bekletir, haberiniz olsun. Ama faizlerin düşük olduğu bir dönemde inanın bana Türk Hava Yolları 280 lira fiyatlarında asla kalmayacaktır. Bir de orta uzun vadeli hareketli ortalamamız bize ne söylüyor? Hemen bakalım. 50'ye 100 günlük hareketli ortalamayı açtık. Evet. Şu an 50 günlük hareketli ortalamamız 100 günlük hareketli ortalamayı aşağıya doğru kesmiş ve sat sinyali vermiş durumda. Hisse arkadaşlar 100 günlük basit hareketli ortalamasını yukarıya kırmadığı müddetçe kolay kolay atağa geçmez. Zaten faizler de yüksek olduğu için şu an ciddi bir atak beklemiyorum. Şu an ufak ufak toplama zamanı, yani söyleyebileceğim en iyi şey bu olur. Geçmiş fiyat hareketlerine baktığımızda da Türk Hava Yolları'nda bakın belli bir dönem yataylık görüyoruz. Yani şuradan bahsediyorum. Bunun sebebi ne? Yüksek faiz, enflasyon, iç karışıklıklar, siyasi durumlar. İşte bu sebepten dolayı hisseler, yani hisse demeyelim de arkadaşlar, borsa şu an ufak tefek git gel yapıyor, hareket yapıyor, asıl atağına geçmemiş durumda. Zaten gerçek yatırımcılar, bu işi kovalayanlar benim ne demek istediğimi çok net anlamıştır. Şimdi vakit kaybetmeden 3. hissemizin analizine geçiyoruz. 3. hissemiz Ford Oto arkadaşlar. Biz video çekmeyi bıraktığımızda Ford Oto bölünmemişti. Yani fiyatları yaklaşık 1000 lira civarındaydı. Şu an bölündüğü için fiyat bu şekilde. Hemen basit hareketli ortalamamı açıyorum. Bu arada portföy yapacaksak tabii ki de Ford Oto'yu kesinlikle eklemeliyiz. Hem sektörel çeşitlilik açısından hem de temettü açısından Ford Oto benim gözümde çok kaliteli bir hisse. Basit hareketli ortalamalarımıza baktığımızda ise 84 lira seviyesinde al sinyali görüyoruz. Ve şu anki fiyatı 90 lira civarında. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken Ford Oto günlük kapanışını yapmıştır. Yani ben bu videoyu şu an sabah çekiyorum. Bilginiz olsun. Ama biz burada orta uzun vadeli analiz yapıyoruz. Ve burada yaptığımız analizler birkaç gün geçerliliğini koruyor. Basit hareketli ortalamayı kapatıp arkadaşlar wave trend'e çok kısa bir bakıyoruz. Evet, dip bölgede yani 85 lira seviyesinde al sinyali geldiğini görüyoruz. Bir önceki al sinyali de yine 85 lira seviyesinde gelmiş. Biraz grafiğe uzaktan baktığımızda Ford Oto'nun çok dalgalandığını görebiliyoruz. Bunun en büyük temel sebebi arkadaşlar faizin yüksek olması. Ve dediğimiz gibi şu an bu yüksek faizde Ford Oto'da çok ciddi bir atak gelmez. Bekleyeceğiz. Yani faizler arkadaşlar düşmeye başladığında borsada kademeli olarak yavaş yavaş çıkacaktır. Wave trend'i kapatıp 50'ye 100 günlük hareketli ortalamamızı açıyoruz. Evet, şu an orta uzun vadede 50 günlük hareketli ortalamamızın 100 günlük hareketli ortalamayı aşağıya doğru kestiğini ve sat sinyali verdiğini görüyoruz. Bu ne demek? Şu an orta uzun vadeli bir satış sinyali hakim. Fakat hisseye bakarsak 100 günlük hareketli ortalamayı grafik olarak aşmış arkadaşlar. Bu da şu demek, yani bu sinyalleri erkenden okuyabiliriz. 100 günlük hareketli ortalamayı aştıysa arkadaşlar bu bölgeyi kendisine destek olarak kullanacaktır. Ve 100 günlük hareketli ortalamanın üstünde kaldığı müddetçe yükselmesini bekleriz. Dediğimiz gibi biz orta uzun vadeli alacağımız için herhangi bir kaygılanacak durum yok.
Yani hisseyi diyelim 90 liradan aldık, 80'e düştü, tekrardan almaya devam. 70'e düştü, almaya devam. Kademeli şekilde alacağız. Neden? Biz bu yüksek faizde bu hisseleri toplarsak faizler düşük olduğunda zaten borsa patlamış olacak. Kimler kazanacak? Tabii ki de faizler yüksekken ve borsa diplerdeyken ufak ufak toplayanlar, kenara atanlar kazanacak. Üçüncü hissemizi de anlattıktan sonra videonun başında söylediğim sürprize gelelim. Videonun başında demiştim ki kanal olarak, yani Kısa ve Öz Borsa kanalı olarak bazı şeyleri farklı yapacağız. Farklı bir konsepte ilerleyeceğiz. Şimdi onu söylüyorum. Kanalımızın katıl kısmı aktifleşecek. Yani arkadaşlar yeni özellikler getireceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Katıl kademe 1 bize, yani kanalımıza sadece destek amaçlı vardır. Katıl 1 üyesi olanlar sadece kanalımıza aylık bir kahve parasına destek olmuş olur. Burada herhangi bir ayrıcalık veya özellik söz konusu değil. Peki Katıl Kademe 2 ne olacak? Hemen arkadaşlar bahsedeyim. Katıl 2 üyelerine özel aylık çekilişler düzenlenecek. Kazanan arkadaşlar dolar gönderilecek, hisse gönderilecek, kripto gönderilecek ve farklı ödüller olacak. Aylık çekilişler düzenleyeceğim. Peki biz Katıl Kademe 2'de sadece bunu mu yapacağız? Hayır. Katıl Kademe 2 üyesi olanlar bizimle şöyle bir yola çıkacak arkadaşlar. Belli başlı hisselerde alımlar yapacağız ve hedefimiz çok ciddi paralar kazanmak olacak. Katıl Kademe 2'ye özel videolar gelecek, özel analizler gelecek. Yani buradaki izlediğiniz analizden çok farklı analizler gelecek. Bizim amacımız orada finansal açıdan kalkınmak olacak. Hisselerden ciddi şekilde para kazanmak olacak, mantıklı ilerlemek olacak. Peki Katıl Kademe 2'yi kimlere tavsiye ederim? Arkadaşlar sabırlı olanlar, yaptığım planlara sadık kalacak olanlar Katıl Kademe 2'ye kesinlikle gelmeli. Eğer ki geleceğinizi düşünüyorsanız, finansal özgürlüğünüzü düşünüyorsanız sizi Katıl Kademe 2'ye bekliyorum. Bana şimdi şunu diyeceksiniz, işte hocam siz bizi çağırıyorsunuz ama siz ne yaptınız? Ben de hemen şunu söyleyeyim. Ben de arkadaşlar sizinle beraber orada bir serüvene başlayacağım. Ben de sizinle beraber bu yola gireceğim. Yani benim kenarda milyonlarım yok arkadaşlar. Benim de tuzum kuru değil. Belli başlı araştırmalarım sonucu ben de orada sizinle beraber bu çizdiğim harita üzerinden, bu çizdiğim ve yaptığım plan üzerinden yol alacağım. Bize katılmak isteyenler yaptığımız planlara sadık kalacaklar. Kesinlikle Katıl Kademe 2 üyemiz olmalı. Dediğim gibi orası çok farklı olacak ve her ay, bakın tekrar ediyorum, her ay Katıl Kademe 2 üyelerimize çekiliş düzenleyeceğim. Katıl Kademe 2 özel VIP grubumuz olacak. Ve şunu da tekrar edeyim. Çekilişte çıkan arkadaşlara kripto gönderimi yapacağım. Hisse senedi gönderimi yapacağım. Ve farklı ödüller de olacak. Videoyu daha fazla uzatmıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.